Hello everybody, welcome back to Daily Thai Learning. Okay, if you want to get more free lesson, go to www.dailythailearning.com. Okay, let's start to learn together. วันจันทร์ Monday วันอังคาร Tuesday วันพุธวันพุธ Wednesday วันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดี Thursday วันศุกร์วันศุกร์ Friday วันเสาร์วันเสาร์ Saturday วันอาทิตย์วันอาทิตย์ Sunday